Dam maw Zomi, ZNTV live program pan ong muak ing, kei ka min Mary Nuam Boih hi. Tuni U Khawl tawh holimna tawmkhat ong nei nung. Dam maw U Khawl? Ei, dam ung ei, nau dam tak maw? Kei zong dam ing ei. Hih i sai min nong gen thei ding hia? JJ Asian Market maw, long form. Jehovah Jireh, Piancil a lian 13. Bulphuh maw. Tua le hih sai na kipatkhiatna thu le bang kuma kipan cih nong gen thei dia? 2019 kuma kipan maw, kha li kha a. In kipat bel Topa i ong piak ngiat maw, ko zong ngel khawl lo a, a nei vat suak ong ei maw. Na kipatkhiatna a hang uh e le? Kipatkhiatna a hangpi cih zong om lo hi sai. I bangmah zong thei lo, a hang i kipan khia limlim le a hoih tam cih tawh a kipan hi ung i tua deuh cih a maw, ngelkholhna lian zong nei lo, lo, lo maw. U Khawl, sai bang ni teng hong a, bang hun teng hong cih nong gen thei dia? Ni 1 ni pan ni 6 ni ciang hong maw, Nipi ni pen khak. Zingsang nai 9 pan nitak i nai 7 ciang maw. Tua le hih market bek lo in ah van zuakna tawh kisai a dang ngimna khawng a om lai dia? Topa in ong thukimpih a le pine dang mun khat ah zong maw. Tukum maw, maikum thei lian nai lo, thu ngen lai phot mun khat ah hong nuam, tua ciang a hih dan sai le an sai zong suah khawm nuam maw. Tua ka ngimna uh tua hi phot. State dang a suak ve maw? Sai bel i ah hih dan sai ding bel i state dang ah maw. Lunggulh phot, kan phot maw. In hih lai ah hi le bel an sai tawh suah nuam pian maw. Lungdampih ung ei. Tua le ei Zomipih sungah mate business kipan thak nuamte khawng a ding advice na piak nop ahi zong na gen nop nong gen thei dia? Kipan thakte a ding bel ei kizawh dan maw, ahi hang kei ngaihsutna ahi le bel leitawi lianga sai kipan ding cih bel kuamah a pi zo keng maw, ahi hang sum i neih leh kipan khiatekin kisin khiatek leng maw. In ei Zomipihte zong khantohna, pilna ahi zong, mi tawh kihona ahi zong tampi khantohna ang pia in um ing maw. In a kipan dinga a ngaihsunte kipan tek ni, sin tek ni cih bel deihsak ing ei. Cunah customer te a ding ahi zong mate hih live ong en mipihte a dingin na gen nop bangbang ong gen uh leh. Lungdam ing ei, nau ZNTV pan paite tungah zong lungdam maw. In customer te tungah hi le zong lungdam van i ei Zomipihte mah in ong api tangtang, ei Zomipihte mah ong pai tangtang in ah i ong ki-api tangtang, tua zong lungdam maw. In nidang ciang deih deuh hawng hi deih ing ei ci a om le zong ong gen leu cin ko a hi thei banga ong kansak ding, ong zonsak, ka hih zawhzah vua ong zonsak ding hi ung ci zong gen nuam ing ei maw. Sai address le mate kizop nading contact number te nong gen thei dia? Facebook page khawng a om le zong Facebook min khawng ong gen le cin. Address pen 131 Bem 1 South Elwood Avenue, Grand Pool, 74 Bem 33 maw. In phone pen kei ka cell phone ahi le 9185654738, tua zong kingah. I Facebook page pen JJ Asian Market, tua tengah kingah ei maw. Lungdam mahmah ei U Khawl, tuni tha nong piak theih mate ZNTV a kipat a kipan no innkuan mimal sung pan ahi zongin ah, kipawlna pan ahi zongin ah, a sum a pai ahi zong tha le ngal tawh tha nong piaknate lungdam mahmah ung ci ong gen nuam ung ei. Kei zong lungdam sem ei, Topa na sup na baina, na hun bei na khempeuh thupha tawh ong thuk khita hen aw. Lungdam. Amen. Lungdam ei. Tua kong dinna uh mun uh pen JJ Asian Market hi in ah, hih lai mun a pai nuam ta ding address pen 13101 South Elwood Avenue, Suite E, Grand Pool, OK, 74033. Sai phone a set nuam ta dingin ah, 918-995-7644. Personal in ah U Khawl a ho nuam ta dingin ah, 018-565-4738 tawh kiho thei ding hi. ZNTV live program tha ong pia a ong etsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ung. I omna ciatah i biak Pasian in a kuamah ciat ong kembit ciat ta hen.